choba Greater Tipraland ni sanmungno tisai YTF ni twi dulmung bai kotor bike rally songchajakha. Kwrak salo YTF ni twi dulmung bai 10 Majlispur Committee ni simi chengjakha Tipra Motha Delhi Movement Bike Rally. Tiprasa rokni manthai hamkraini bagwi paithak choba Greater Tipraland ni chobao juda juda bodol hinyawi thangjakhe yak romwi choba khlainani bagwi kobokha Tipra Mothani adong Lemon Debbarma. Bai, khulumkha jotono. Chwng tini 10 Majlispur Assembly Constituency ni wngwi kaisa bike rally thangwi tongo, chini YTF bai loaijak. Chwng jotono saimano, chwng oro simiya bebak thaiono chwng bike rally khaina chengjak. Already tini Mandai wngwi tongo, Simna wngwi tongo, obo haino chwng 10 Majlispur ni tini aro kwbangma sikla rok tongo, bises khe YTF rok. Chwng tini chini je bwskang je Delhi obhijan, abono awareness khainani, plus chini je main demand, je main issue chini Greater Tipraland, abono chwng teibo buini bwskang kotor khe phuarnani, nogo nogo sogwi rwnani, kami kami sogwi rwna bai chwng bike rally khaina thangwi tongo. Ang abo kok kwcharna muchungo, chwng thansani bisingtwi chini je demand Greater Tipraland, chwng tubnai, tubnai chini bubagrani naisikmung ba chini bubagrani je leadership ni wngwi, abo bagwi ang jotono kok kwcharo. Tini media ni through tei tabukbo chini Tipra Motha jara phaiya kho. Ang request khaio, koio, chini bubagrani wngwi, thansa ni mari ni wngwi phailai di. Chwng kwchak kuphur kwkhwrang hwnna joraya. Chwng thansa wngwi chini one last fight, chini paithak choba Greater Tipraland ni bagwi chwng choba ma khainai. Hambai.